Nyob tshuav dab tsi ces ntsis ua si ntawm hav liaj no, thaij qhov khiv me me rau peb saib. Muaj tsis noj ces peb tuaj de ncig de ces puas muaj zaub qaub na. Tuaj de yog zaub qaub ntawm hav liaj ntawm no. Tej no ntxim muaj kawg cas tsis muaj thiab ne. Thaij qhov khiv me me rau peb saib na, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Tsis muaj zaub qaub. Tom koj puas muaj? Tom neb koj puas muaj? Tom koj puas muaj? Tsis muaj los? Twb muaj cov niag muaj ntsis khwv li zaub qaub no cas tsis muaj zaub qaub a. Los mov. Neb twb yog tom no tsis muaj los? Ces tsheb pem no. Ces tsheb los pem no na. Ub, ntws nrag tes do xwb lauj. Hav liaj. Kev tsheb pem no, tim no yog lawv lub hab a ham na tim no na. Twb yog zaub qaub tsis muaj zaub qaub ces thaij qhov khiv me peb saib ces rov qab mus tsev. Kev tsheb pem no, no puag tim Noov Npuas na. Tsis muaj ces los peb pais. Tsis muaj ces los peb pais. Thaij qhov khiv me no peb saib xwb na, tsis zoo saib los thov sawv daws zam txim pub na. Tseem hnub mus qhov twg, mus sim qhov twg muaj chaw thaij thiab qhov zoo thaij kuv mam thaij rau peb saib dua na. Thov sawv daws nyob zoo na.